Lucia imali yalapha ndandinikile and ke ngoku bana le weekend igama lam ndingathini sedingisayo ndise-Cape Town eCryfontein ndisuka eMamfletcher. Kule series yethu ethi Graveyard i-character yam ndingumamlife. I-character yam like dark side. Mara ndaziwa ngomatshonisa. Acting ndiyayithanda and izandinceda ukwazana nabantu. Maybe nam ningandibona kumabonakude. Khathi imali ndigcinile isekhona and ndiyisebenzise. Kanti uphilamthi? Hello guys, my name is Lundi Kamehlo. I'm staying in Mqanduli ilali apha eKapa, ngihlala eBrekomose. Ngidlala irole kaLucia, umthakathana omncinci odangerous ongasoze umcingele into azenzayo, ofaka itshomi ke kuyo yonke into yakhe. Roles tshomi, roles kwempatha yazi mos. Akho phone, ifone switch off. Akho boyfriend. Afuna umuntu ozothi ucela uba i-boyfriend akuyazi amfone lezathi ufuna only i-girls. Madoda wenu baxele ngiseyelu uba nepati ifone noshiya. Yabona leyo into hayi ke obvious because awunyanzelekanga siphathe ifone, sizobe sonwabile mosipha. I-character yam like ndingulikhona, so ke ngoku I don't know my friend uLucia andimazi, but andimazi ba ungumuntu onjani bo, but ke so uLucia andimazi. That is why ke ngoku silantu zikaxela kwingxaki ezininzi with noLucia. Andimazi uLucia ungumuntu onjani. Then ke ngoku into endiyifundileyo ichomi azikho right. Yayiba azikho right friends.